Bersingki station lo. Lake West Karbi Anglong Amkachi along. Bersingki, Bersingki. Bersingki pu station lo. Tinali lo lake, tovar chekok lo. Lapu kedam lote nalo jo. Chinthong. Chinthong block. Rongjangphong. Rongjangphong. Rongjangphong Chinthong block pu dampo, pu arvi damjui te. Non ke Bersingki pu he. West Karbi Anglong la Amkachi along le Bersingki pu arong lo dei lake ho. Bisan bu. Non tovar kapinjong mi lang dei, kapunai lok lang ya non. Kam klem pini. Pini bojar lo dei ho. Bojar lo. Pini bojar, mo-an bojar do dei, bojar along pedak da Amkachi market nangpaklangpo dei. Mo-an dam-i. Gari pump chepi lang pusi matha ho. Gari pump komche. Bile kum ni to. Tirong khang lagi direct bang pang tangtin ke. Amkachi market, pini dak nelitum non Amkachi market dampo, lasi nanglang ulik ta. Weekly market dak do, Amkachi, West Karbi Anglong na. Lake nelo lahelo. Nanglang ulik lo. Nelitum nangpaklang ponpo. Ada parking place lo lahai lo ya. Lo la, field, field. Do jo. Gari parking adim ta chelong leset lo. Bus na bazar ke sini. Bonta parking adim do jo. Ta la eto beta. Kono parking adim. Kedamji atum ta chesik bomlo. Keloving keloving pen kevang atum ta do. Dak rong ko-an ne chingrum adim lo. Lapen laso lake bazar arni, laso lake Friday arni si kedo do, laso bazar. Lapuson lo, lake parking adim lo jo. Lake pini bazar aphan parking lo. Dak kevang lake Nagaon pen do, Delhi, Jagiroad, lapen ke Shillong, Meghalaya lapen puson ta chetong-o. Laso bazar hala ke-en ke Shillong gari side lo, lapen pu akelok an ke Nagaon, Guwahati, lapuson Lumding lapen Jagiroad, lapuson Nilli, lason pensi kevang lo, hai parking adim lo, lake bazar parking adim lo. Non puthot lapu pen le lam pathan pon sune. Amkachi bazar dei, non dak nejirpo inut do bazar bidu non laphan ri dang dei. Ingla no dei ho don atum. Lahai dei kedam lo dei. Kedam po, kedam ke. Ne heloving pensi kevang lo dei hala atum ke. Heloving mane pine, 6, 17 kilometer, 15 kilometer ason jada. 6 kilometer lapuson. Dak akhei do, Karbi atum do, Tiwa atum do, Langlu Karbi pu atum do. Mane Khasi dei, Khasi atum ta do dei. Khasi do, Meghalaya pen so. Khasi, la ke-et an ke Meghalaya gari lo. Ho la gari ke-et do ke. Yellow color, ho la ke. Jo. Jirpo aphan phone call lang dei, koson line dong dun dei. Jo dei. Lapu ke main market kali lang, lapu ke han market. Kali jirpo aphan phone call lang, na dong dun dei la. Kacha badam. Dei, mo pen jirpo aphan kechiri chetong lo la. Dak solo dei lake. Bazar nangkepidun vanglo dei. Jo, jo, jo. Nelo, nelo, nelo. Tiwa mane Langlu Karbi pu pu lahenlo dei. Chehang Langlu lo lake. Wah. Pesan tadi, kiji kan? Chetong lang silo dei. Pakra. Dokan thang bo? Tong. Konat lo nang dukan ke, nang dukan lang amang ta. Ende dokan ta? Jirpo dukan along do dei. Lason lo, lason lo. To nephan la, Tiwa alam nangthan noi. Kopisi nam ponpo pu kepulo ningjepo eh. Nangtum alam pe. Inde preo. Inde preo. Inde pure ah. Ya. Inde pure ah. Panadol lo bukan dei. Pasitam. Pasitam. Chene nangphan ning nangdokpo kepulo ningjepo nangthan. Ang nang mana si puna ro nang dir. Ha. Prap ong panglen hui the he. Rangthan no. Inde preo na. Cholo mane ningje. Chokla, chokla, chokla. Okay. Hi. West Karbi Anglong alangli kevang cheng lapen labangso market along nangdun cheng abang lo. Kevang cheng lo non dak andar pen pak ni chenam pon jo dei. Yes. Jirpo dukan lo. Ya, kali andar pen. Athe jirpo dukan lo mati kaprek ke ador so poisa ave mati di. Andar pen pak ni lo chenam pon dei. Live dei ko yo, live dei. Nang ini ta thik ave, netum hem lele ta tahai. Lake Amkachi market, lapu ke ok khan abajar lo dei. Jo, broiler, ajon ajon pen kejor do. And then lang ok kejor do, jo. 100 টকা হওক। 100 টকা। KG 100? অ। ইমান ডাঙৰ। KG 100 টকা? Jo, ilin pharo isi vet halaso ok jo. 100 টকা। 100, 100. Itum malom pute lake 200 lo, ma 250 lo, dak ilin pharo isi vet ang. Nangtum ke video selam lang mana ke dukan masa? Itum along 250 lake. Nangtum ke, ok ave ma dike. Aja. Ok, lang ok ador kong ni bega ho, pi chong polo ne ne chinine. এইটো লৈ যা, এইটো পানী নাই, অ ভাই, এইটো পানী নাই।